Sport kompleks, neredä büün küüyün uşakları sportlan zanaatlanêrlar, 50 yıl geeri düzüldü. Bitki 30 yılın süresindä, ama binanın 80 proţenti dura-dura daaldı. Kurtarabildilär sade bir sport salonunu, angısını 2 yıl geeri eniletmää başladılar. Büün burada sportlan hepsi isteyennär zanaatlanêrlar, nışannadı primar Valeriy Moş. Pek çok geler uşaktı. Bizdä her gün pazertisindän çekeder, taa cumayadak her gün olêr burada 3-är saat zanятие olêr, 4-tän çekeder. Pek çok var uşak, var kızlar, var küçüklär. Biz pek sevineriz, ani pek roditellär çıktılar karşı, havezlän getirerlär uşakları. 2 yılın süresindä sport salonunda koyuldu serbest güreş için tedarlıklar, binayı ısıtmaa başladılar. Biz birär parça para koyêrız, bizdä büünkü gündä biz yapıldı уже, bizdä 2 yıl geeri açıldıydı filial спортивной школы по вольной борьбе. Biz местное капвложение 2023-cü yılda koyduk bu uura, yaptık, te bu zalı bizim yaptık. Neredä büünkü gündä 40 uşaan üstünä gider борьба te. Orada var kızlar, var çocuklar, var birkaç возрастın vardı. Var bizdä trener, angısı bitirdi Kişinövda universiteti, angısı getirer вольной борьбayı. Bu yıl küüyün nasaatçıları seçtilär karar 2025-ci yılın kapital investiţiyalarını sport salonun koşullarını düzmeyä doorutmaa. Burada düzüleceklär ellerini yıkamak tertipleri hem rubaları diişmäk odası. Bunu yapmaa deyni sport sekţiyasının treneri danıştı. Uşakların gigiyenası terbietmenin önemni bir adımı, nışannadı primar. Geçti yıl o danıştı bizä bir büük soruşlan, bir büük problemaylan. Şindiki eni требованиелердän var, ani lääzım uşaklarda olsun te, neredä trenirovkadan sora yıkasınnar ellerini, bir умывальник olsun, soyunsunnar, neredä bir раздевалка yapmaa. Da biz bu yılkı местное капвложение 231 bini biz koyêrız bu uura, ani yapmaa onnara bir условие tarafı, yapmaa onnara bir раздевалка, yapmaa onnara умывальниклär, öteyä dooru bir duşevaya koymaa, ani uşaklar buradan борьбадан sora çıkıp, çarpılansınnar, yıkansınnar da evä gitsinnär pakta. Yıkanmak hem rubaları diişmäk odasını düzmäk işlerini neetlenerlär kısa zamanda başlamaa, ki eni üürenmäk yılınadan başarmaa. Beşalmanın uşaklarına deyni ii koşulları kurmak, o diil sade infrastrukturayı düzmäk, ama uşakların saalıına hem küüyün geleceginä investiţiyalardan, nışannadı primar. Alöna Terzi, Vlad Tabaçuk, İrina Rüzüneţ, GRT Haberlär.